Yen amat arakol. Akuc. Ya, këdï cɔl Matot, cɔl muɔ̈th bɛ̈ny. Këdï cɔl Benjamin Matot. Na ye clear ke lɛ̈k, ana clear. Ya Mayɔm Butui Makër, ca muɔ̈th. Dak nhom da lɛ. Dak nhom da. Ya. Ye Butui ye number one. Ala wuna ma jɔŋ ri, ŋic ne lol dena ma wuna ma jɔŋ ri. Yena ko, ya muɔ̈th. Ya, rɛ̈ŋdï George Johnson Kile, yïn ca muɔ̈th bɛ̈ny, na clear kïn ca lec. Ya, agreed, mɔny Aliap, yïn ca muɔ̈th, brother. Ke dït wun Tiir Mabor. Këdï cɔl da baba. Ya, këdï cɔl Malis, yïn ca muɔ̈th anyaldiɛ. Ya. Mabila ma wunde Lual. Ya, Matot. Ëtë cɔl mi kaman. Wa tɔ gul ë raŋwa. Ya, ba pɛlë ma jɔ muɔ̈th. Ya, këdï cɔl Matot Benjamin. Ya, wëndït cɔl Gäi, yïn ca muɔ̈th. Lakin cɔl Mansur Binik. Ka ca tɔ mɛc la nhiadur. Ya, Matot. Lakin cɔl mi kaman, ë pan cɔl Gul rin, lë bï wo yuda lo ni thïn. Keep share the video, ku na clear, ya ka lɔ yïn wun malum ni da ke clear. Këde jɔ general. Ee ke Mungu. Ya. Wënde Lual Gatkuɔth ni je. de kööl ë yït, yït den, la tueŋ dɔ̈ɔ̈r ku bɛ̈n cï da yum gɛl, ɣɔc thɔn. Ya, en bɛ̈ny na yuɔm, ai. Wo, yani, wo thɛɛr, wa cï tɔ̈ bɛ̈n wo kɔc Bor. Ban bɛ̈n, ai, wut tïŋ, kɔc ai tɔ̈ bɛ̈n. So, akuɔc, wara na jam thïn cï rɔt looi wɛ̈ɛ̈r kam, macakël athii ke cï rɔt looi kam kɔc, kɛm kɔc waan. Wo ke woi kɔc Bor kɛm thii wun cï rɔt looi. Yan wa, na të cï wo yen jam wɛ̈ɛ̈r, wala ake jam. Jam looi kën kë cïn ŋem ëköölë. Yïn Madol Maluk. Can acïn en ŋen ëköölë kë cï Maguɔr cï en looi. Ëköölë, abï piny nɔm abï dööt, Maguɔr ke cï mat. Yen ëköölë, ëköölë miɛt puɔ̈u. Wɛ̈ɛ̈r ë ka cie yen ëlë, ëköölë. Amat, ë kën kɛn ë ca car cï rɛ̈m bï piny nɔm bɛ̈n. Bɛ̈n ë ja dööt, ke Maguɔr ke cï mat. Man thɛɛr de ka cie kek diɛt ëköölë. Ee kɛn wɛl kɛn ke kuën. Yen ya yök, yen ayök. Man cï Maguɔr mat de, abï Maguɔr mat ya, acan ë dɔ̈ɔ̈r. Aywa. Ai, bï këla yath, bï këla yath, akur bï ja puɔl bï wut de yic aman. Acan wut cï yic thiɔi. Ayen kɔc dhɔl, wut cï yic mat, ayen kɔc riɛu. Aywa. Bï ke wɛ̈t yek. Ayen aba yom yïn ayic alec. Ë moc cï kënë. Ake moc cek. Gideon Joy Elijah Mabur Deng, ca muɔ̈th baba. Ai. Wala dueŋ apath ke Gideon Joy Luna Magan. Acie jam mat ë thiaar ku. Ya këdït ë cɔl. Wok atɔ̈ lëŋ ë James Col. Wok atɔ̈ lëŋ ë Guëë Yul Amiadur, kɔc Adur ca pɔ̈k Bor. Adur dït diäk. Ya këdït ë cɔl wun aŋuan nyak ë thiëër ku rou. Na la nhial dur ë kɔn raan bïc. Makuën Luɛth. Makuën Luɛth. Ke Makuën Luɛth. Jɔl Gum Kɔt. Gum Kɔt ɣɔn Ayuel Anhiadur. Këde jɔl Adɔŋ Thiɔr Yɔŋ aye Beroc. Ya. Abun Makan ale around, but Abun Makan will be around tomorrow. Ya, jita, big mai tomorrow morning. Tani no, ŋa lo. Amuny cï math win. Këdï cɔl Aduk dï diäk ku ja Pabuɔ̈r kan ayïn miäk acie Puluk Payam ku acie Dɔr Payam. Aduk dï diäk. Wun kɔc Aduk ja wun kɔc Waraŋa. Ya Adɛl Aman Ayuɔm. Yïn ca muɔ̈th ye cä Khartoum. Yïn ca la ba tɔ̈ pal guɔ̈p. Aŋar ke rok. Ɣɔc thɔn. Ɣɔc thɔn yïn ca muɔ̈th. Ya, Elijah Mapuɔ̈r de kan. Adut yic ku jɔl a. De cɔl agum de Maŋadit. Aduɔl Makër bara. Bara Aduɔl Makër. Ane jɔl ɔi mrɛl. Ɔi mrɛl kuan. Ani ye thɔn baai rɛn. We kɔc ke guɔ duɔm manë. Yaŋ ë jɔl rɛn. Diɛ bɛ̈n yen. Ënë wadu bɛ̈n. Lɛ̈k londu, lɛ̈k kɔc daai da. Lɛ̈k rɔt londu. Ke londiɛ. Au, ajël ke puɔ̈n miɛt ë kööl, wan ë yït ë kööl. Wan ë yït miäk. Ai. Ya, ana kɔc kɔc luel ana piŋ cɔl Aduɔɔr cï ke naŋ diɛt. Jal ŋa thok Aduɔɔr. Ana wu piŋ kë diɛt arëët. Ai, ana nɔ yuit. Ana diɛt. Ana kë diɛt. Ana wu ka thok piŋ. Ku jal lɔ röt cök. Ku jal lɔ röt cök. Ai. Yen anyin toku. Yen. Ayïn Apanadït. Ana kɔn Apanadït tueŋ. Ku rɔt thiëc jam ë bɛ̈n arëët ë dït. Ca rɔt thiëc jam ë bɛ̈n ë dït. Ai. Ka can ja kam ë bal tueŋ. Ka cïn bal tueŋ, yïn rɔt kam ë wai piny. Ai. Yen apuɔth. Akadhar, akadhar atɔ̈. Yen apuɔth, Aduɔɔr Makër. Arou panda ka liu tɛ̈n baba. Mërë Garaŋ ba lo update da. Oi lual. Oi lual, ŋu ca lo wara kolo Röthik. Ŋu ca lo wara kolo Röthik. Röthik wa di ce kora de. Ca luel ka Röthik. Ana jamani wel to ko. Lual. Ke ke pia. Ku nyan tany. Jamani ban e kul ban bitu. O jamani. Jamani ban. Yen a ke ra ke bany wut kan we ko dai. Ara jɔ Mariar Garaŋ Abuk, Mariar Oi Lual, ya piŋ diɛt Arou. Arou panda ke yen. Ke bany wut, ke bany wut Pabor. So ja Pabor aja ka mati. Ka wadi si wa am Pabor ye tiekru. Aca mati wara kol. So Mariar Garaŋ ye cule ya na ne lonu jalo gene. So we ko dai ye jero lok lo gene wara kol. Kë cï lɔ ë raan cɔl Mariar Garaŋ, brother to Ayom Garaŋ. Ë Garaŋ dït ka ŋö ja Ayom Garaŋ je bɛ̈n ë cök. Ya, këdï cɔl Rɔŋ Makuac, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, baba. Ɣɔn Ayuel Amiadur, këdï cɔl, ke cɔl Pabuɔɔr, ku ja ke cɔl Adut yic diäk. Morning, ke cɔl Miŋkaman, ë bï wo yuic thïn. We take place in Miŋkaman. International today and tomorrow, wrestling. Na ye clear. Cï dï cɔl apiŋ. Cï dï cɔl apiŋ ku luɛl. Aka wut dhɔr yɛ, aka ma cuɛ. Aka ma cuɛ. Wën lom America wɔ kɔc da. Këde cɔl Mayɔr Aruɛɛi ke Maluaŋ lɔ America. Ake thɔn yär. Ake Macuai Maluaŋ lɔ America ku ja ke team de. Këde cɔl Anyiin Maluaŋ lɔ America ku ja këde cɔl Anyiin Mawal Mac. Kënë Guny Biöör në. Aka wut Israel, Maluaŋ lɔ America. Bï rɔm nhiak ë dië jɔl yï ciɛɛr. Abï ya ku rɔm nhiak ë yï ciɛɛr awan. Ku dië jɔl Magar Kol ke jɔl nhiak madër. Akala ka cumuru. Aya ni da juɔŋ ram. Këdït ë cɔl Abïrlö Nyuɔr atɔ̈ raan. Hello? Akɔr Madɔr. Ë jal a thur ja yubë na ba yic. Ë dhaman can a la thur ja yubë na ba yic. Na ba thur, ne, na ba thur. But ë video rac. Yï ba la di? Yï ba la di? Aliu, ka yöt. Dït ë cɔl Makër Agut Akɔl ë wïl amiäk dun kɔc cɔl Pabuɔɔr, ku ja dut yic diäk. Ale bɛ̈n ë näk ku Pabuɔɔr raan, dut yic diäk. Ke dït ë cɔl Nyiciɛɛr ku ja Kuro tiŋ cï that. Ja Kuro kum baai. Ë tomorrow yuitë. Ɣɔn agem nhial dur gem ril arëët. Wun bun apuɔr Makër ja wun bï jöŋ riŋ. So, methidu kënë yïn raan cɔl Makër Agut Akɔl. Sunday, Sunday yïn cä loor. Këdït cɔl Awär Jur cä muɔ̈ɔ̈th baba. Këdït cɔl Rumbek pan akɔn Bor. Cä muɔ̈ɔ̈th steady. Ɣɔn ayuel amiäk. Ide cɔl Jimmy Arou jɔ muɔ̈ɔ̈th. Muɔ̈th James Arɔu. Ya baba, këdiɛ̈ cɔl Wul Thiur, ca muɔ̈th. Aka majo. Buti bakere. Këdiɛ̈ cɔl Mum Ŋɔ̈r, yïn ca muɔ̈th baba. Thɔn Manyuɔn, wën ë kum baai. Këdiɛ̈ Michael Adem. You're highly welcome. Akëc Aɣɔc Thɔn. Akëc Aɣɔc Thɔn aa ka la kac tomorrow. Këdiɛ̈ cɔl Aɣɔc Thɔn Aŋul Kuro. Ee këdiɛ̈ ë wun Pathuyith, wun kɔc ke tuaak, ku ja këdiɛ̈ cɔl Amanyak tomorrow. Ee pan cɔl Miŋ Amaŋ abï wo Juda looi thïn. Adut ë diäk ku ja Pabuɔɔr. Adut ë diäk ku aŋua. Aŋua ye thiëk rou. Aka wun Macuɛi. Yen apath bɛ̈n. Ee ɣɛn Aduɔt Makër. Aduɔt Makër yen akï rin ku ba lueel ya. Ja rin ku ba lueel ya baba. Aduɔt Makër. Ene. Ana ja bana. Ye wɛ̈t pa lueel ba. Pal, pal ya thiëc. Ca raan thiëc thok. Ana ja wut. Raan ja ja ke. Adhal Ayom, Adhal Ayom, ade yo. Korogo. Liu ënë yut ënë. Liu ënë leŋ ënë. Kaŋu cï Adhal Ayom cï leŋ athiäŋ arëët. Ye këna kënë, ye kë miäk. Ye Adhal Ayom. Ayen baba cïk wɛ̈ɛ̈r cïn thok. Wa kɔr kë thok. Awär ëdɔc. wën aciëk. Jɔndït. Ya wën apiŋ Macar yïn ca muɔ̈ɔ̈th bɛ̈ny. Këdït ë cɔl Adut Diäk ku ja Pabuɔl Amiädut. Makun kɔc wën, Makun kɔc, Makun ca muɔ̈ɔ̈th. Ye jɔl Bol Macar apiŋ. Ee wïïr ya rëër nhial wën Macar apiŋ. Matia. Aka bui Matia. Ka wany Marial Nyaka ënë. Ka bui wany Marial. Aka bui wany Marial kënë. Nyɔk South, yïn ca muɔ̈ɔ̈th bɛ̈ny. Gudi Maketu Moro. Ya Makun kɔc yïn ca muɔ̈ɔ̈th, ca dït nɔm thɔɔth. Ya. Këde cɔl Deŋ Kërɔŋ. Deŋ Kërɔŋ nyïïr. Ya, Wäldït, welcome. Jɔn dït. Jɔn dït, ŋu cï la, ŋu cï biɛt arëët ëlë? Ma wun aŋa? Amënë mïth Apuɔl baai. Apuɔl panden riɛth ai. Ye tënɔ kan man? Ye tënɔ tɔ̈ thïn? Watɔ̈ medan, watɔ̈ Kuɔlɛr. Kuɔlɛr. Watɔ̈ miŋ aman. Ya këdï cɔl a Majök. Rëthiek abï kuɔl looi apuɔth nhial. Yen ma wun aŋa, ye ŋu cï, yan, ke kɔc kɔ̈k man acï a thiëc, aŋu cï lëŋ, aŋu cï ba Bor cï ke ya juëc ke. Wok amat, wɛ̈ɛ̈r kan nɔŋ wën thiëk atɔ̈ piny ka cïn mat. Mat. Kuat ë mat. Ka cï mat ë wɛ̈ɛ̈r yic kɔ̈k ke mat. Amat ë mat. Acï mat ë mat. Ku la bäny ke thiëk rou. Ëmënë ë raan be jam, raan abuk dɔm wocin. Aba dɔm wocin. Abuk dɔm wocin. Ma wok amat ë wok bï kuro la. Panden kënë ka puɔth ke thïn. Aywa. Kɔc wɛ̈ɛ̈r ë jam ë ke nɔm pan, arun nɔm ba cï ke jat duk ë kööl. Kun wat atoc atɔ̈ tɛ̈n ku jam akun kuɔi. Kun wat atoc. Kuɔi. Kun wat atoc. Kuɔi amuɔth. Ku jam akun kɔc. Amiäth ke ke dhia wɛ̈ɛ̈r wa bïk dai ayaŋ rɔt dhuɔ̈k të wɛ̈ɛ̈r tɔ̈ thïn wɛ̈ɛ̈r. Apiɛŋ man ke luɛlkë. Okay, ka cak muɔth. Okay, ka wek aa cak muɔth, bye bye. Na yen apuɔth Jɔn dït. Cï ta. Yïn kuɔi. Ɣɛn cï ta yom Garaŋ Aguer ɛn kë jam. Wek aya ke muɔɔth, riɛn kë Pabuɔɔr. Köölë, wek aa Pabuɔɔr ŋen, Pabuɔɔr amat dɔɔr ë köölë. Ka diɛɛr kedhie, Gɔ̈k, ku Akuɔl, ku wään ëbɛ̈n nɔŋ Kɔ̈ɔ̈l, ku Ken, ku Wɛ̈ɛk, amat, ku Kuro, amat ëbɛ̈n, amat ëbɛ̈n ë köölë. Yïn thiëk Kuro. Kuany wɛ̈ɛ̈r, kuany wɛ̈ɛ̈r ë ke duɔ̈ɔ̈c cam wɛ̈ɛ̈r. Anyic wɛ̈ɛ̈r ë ke duɔ̈ɔ̈k wɛ̈ɛ̈r. Abï raan daŋ ŋëm, acï raan daŋ ŋëm, ë kööl anɔn të thɛɛr ye ŋɛk kɔc thïn. Yïn raan, yïn abï jal lɔk pïŋ nïïm. Ee yen. Yïn kuɔi wek aa cak muɔth rin wun ku wa ku jɔŋ dït lajik. Amin. Ee yen apuɔth yɔm cï ta. Ai. Ya, Makuën kɔc ë ke töŋ athïk arëët kɔc cɔl Pabuɔɔr aa mat. Këdï lajik. Këdï mit baai ëbɛ̈n puɔth. Ɣɛn Mapatic, Mapatic bada. Cï ŋö thïn ba luel. Ŋö jal kɔc ku muk yïn ke Pabuɔɔr. Oh. Agɔŋ, Agɔŋ Madol. Agɔŋ Madol ke bɛ̈ny röthik. Ma, yen apath bä la wut. Mojik, mojik. Mojik ku dual. Yïn apuɔl guɔ̈p. Acuk piŋ warɛk col kɔc cï ke nyïn kur ba lɔŋdu. Bï jal. Yïn acuk piŋ warɛk kɔc cï ke nyïn kur ba lɔŋdu warɛk col. Do, do, do. Bï tek wadhi. Yïn acuk piŋ warɛk col kɔc ba lɔŋdu. But then, wa kënë cɔl, lakin wa yï piŋ ya. So kɔc aa wadu puɔ̈th miɛt ëmääth. Ku aba jɔ laar yic da, yeŋu luɛl warɛk kɔ̈k? Miɛt ke puɔ̈th, aŋot cï miäk tui, miäk tui. Ee, yen apuɔth, ai, wek yeŋu luɛl warɛk kɔ̈k? Ye ka luel ke ke ben ke thiëc kɔc, abë guëër arëët. Ɣɛn acä nhom luel. Kënë amaat warɛk kɔ̈k? Amaat warɛk kɔ̈k? Eh? Amaat warɛk kɔ̈k lɔ ca looi. Päl amaat ɛn. Aca Ë dik acï we mat, yen kɔr wok bɛth. Bï lɔ wok amat. Ca tïŋ ë tök acïk ben alɛ̈k raan dɔ̈. Ke thiëk yen apuɔth. Amat. Ee, yen Mïrir. Ŋa kuany adï? Kuany adï, raan ka bï butic kuan nhial. Ku na kuran alooi, kuran alooi, ka bï ja kën raan. Yïn, kueth cï wat dak wei cök, wala yïn cieŋ wat? Aba dak wei. Acan acï bï cieŋ wat. Ni cï cieŋ wat. Acɔm bï döu kur alooi ka ŋɛm. Ee, ye. Ye, ye cieŋ wat. Ye, abï döŋ cïn cieŋ wat. Ka ba jal lual yïn. Ee, yen bɛ̈ny, welcome. Kan ke ba puɔk dɛn. Ee, raan cï cök ë wun kën yɔk cï rɔt looi apath. Ka ja kë dek. Ee, yen apath. Wai thiai. Läŋdɛn acï thok. John Kane cä Thailand arëët. Yïn go. Yïn go. Baba. Yïn go. Adït, ŋö? Këtɛ̈n. Tɔ̈ cïn ayï döŋ. Ya, John Kane, yïn nɔm wal, baba. Okay, abï lɛ̈k Ayom Garaŋ. Abï lɛ̈k Ayom Garaŋ, Ayom Garaŋ, good organizers. Ayom Garaŋ police. Ha? Kërë majam? Okay, baba. Abï lɛ̈k raan cɔl Ayom Garaŋ. The trouble. Jï Garaŋ. Jacob Juac, Juac Bul, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Wok anɔŋ yï tomorrow. Raan ë cï lɔ. Cï lɔ. Athok Kabrit ke Macolo. Athok Macolo, ku tɛ̈k Majur kɔ̈k. Diäk. Raan aril. Yen acï gör, tïŋ luɔi atak. Dan Garaŋ Majir. Dan Garaŋ Majir, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Wok anɔŋ yïn miäk adutic diäk. Adutic diäk. Gabriel Abol. Ca muɔ̈ɔ̈th ya. Adutic diäk ku jak dït cɔl Pabor. Miŋkama Wrestling Field tomorrow. Kɛ̈ɛ̈ny kut cï kuany. Hello, di randi. Baba. Nca muɔth bɛ̈n. Buɔl. Ajoya. Ajoya mtïrɛn. Ajoya mina kɔr ba ithith da. Tɔŋ ko dun la lik lika. Jal da jɔŋ yom lɔm da mïth Magɔk. Jal mɛnh Magɔk. Ajoŋ yɔm wunduko. Wunduko. Yɔŋ cï kɔc tuɔl kɔku. Wa bɛn la nhial ba. Ku ja bɛn la nhial. Okay. Okay, yuda tɔ taŋ wede tui. Yuda tɔ. Oh, yuda yuɛn mia. Kɔn ke koro dït kan. Kɔc bï la tïŋ. Në ca lec. Peter Ajaŋ. Ku jak dï cɔl Gai Abaŋ tomorrow, wan ayut. Dï cɔl Agut Gɔ̈k. Agut Gɔ̈k wan ayut tomorrow. Adu tï diäk ja Pabor. Wa be yum miak dhaman tharo. Wa be yum miak thaa 12. Agut de cï tharo.